Hita manami dotina nami taparaon maju acara di halaman 4. Dung sipul kantare adong do di sini bahen pagala lilin aladang adong persiapan tu ruas mana hita nadong dison lilin kecil. Jadi holan 5 halak manong ngamanginang naro majalo api manang lilin sian parjamita. Holan 5 buah-buah tuhita salutna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungu dohita di bornginon laho mamestahon parningutan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma pardosa. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban. Gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Maria ria do tondiku mida debata si paluau ditata do hate honi naposono. Naing bongot mahita tu parsauran na badia rabdohot debata. Alani tamado hita madok moliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na mangalehon partikian nauli di hita. Atong majonok mahita jala maruduk ni roha diadopan ni debata. Ay nang bisar do panodangi di hagulapon. Tapangiar maswarata mamuji tuhata pardenggan basai marede mahita. Kristus dot goar ni todi porbadia na tumo palangi do tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang na bulon. Bisar do sada panodang diaka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona diari parporanganmu. Marpahean habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho paranganmu akkanau poso. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale de bata ama na di banua gijang puji-pujian hasangapon dot hamuleateon husobaon hami tuho marningot sileon-lehon mina balgai tu hami jolma na di pardangolanon ima anakmu Tuhan Yesus Kristus na sinurumisian banua gijang alani hami gabe nadangol do ibana jalana pogos pola tubuh ibana di bara ni Betlehem asa mamora hami. Saya rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen.
debata di parpunguan bodari natalon, imana tersurat di Yohanes bidualu ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama, au do panodang di portibion, nasotupa mardalan di naholom na mangihutton au, di ibana do tahe panodang hanguluan, atong ramang idogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, manglawon na ubar tupatik mi. Amen. Situtudo portibion do sude pangisina alai nuaing nunga dihuku pitimus dangadong be gudang suara ni pidong na marhabong ala ni jolma na jojot manigai akaswaswanan laho pasauton lomo ni rohana hada meuni penunga maulbe didapot jolmai nuaing ala ni porang dot waso dot arta gudang ni hasusaan ala ni lalo manang ala ni aik magodang partangison ala ni hapogoson hageduhon dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon didongan nang nasa ulaon dosa tahe sudenai ala ni jolma nungadao jaladang makaholongi debata dohot dongan na jolma. Ale Tuhan nungaroho to portibion sondangi marohanami na di bagasan hagulabo. Ditiki na parpudion masa do sorimago COVID-19 na pola mabahin gudang jolma marmatean ngolu perekonomian na hurang denggan gudang ni huria na soboi patupahon pesta natal dohot ragam ni akaparukilon na taadopi di partikianon alani Tuhan asima roham dihami patugu maha porsiaon nami asa unang mabiar jalamadele hami ala ni parnguluanon patu pamahami gabi panodang maradop pondongan nami songon hatam namadok tung sura lam marpogos donganmu lam surut tahe parbohalon di labungmu ikontolonganmu do ibana nang halak dagang nang halak pai solat ibana asa mangolu ibana di labungmu. Ale Tuhan nungaroho to portibion sondangi marohanami dari bagasan hagulabo. Huriani tuhata nungaro tuhata manopot bangsona jalamabuan haluaon ido natahalason di bornginon alai haholomo dojojot makuku pitanoon jalalam tujorbut nado pangela ni si polisi mangihoti torop jolma disegai do toddi haporsiaon dot pakirimun sogot diguturi nama rumah tangga disegai nang rohani ianakon asatois tuhatani debata alani itamado pahusor-soronota di bagasan rohat tabe.
Lam godang pe aka paru kilon namasa di tonga-tonga ni nguluon. Ingot ma tuhata do nama dongani hita. Molo lam lumlam aka parohau ni jolma di partikianon. Ingot ma alani ido bain naro Tuhan Yesus yang banua gijang sorang tu portibion. Asa disodangi sadok nguluta na di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolonmu uhum. Dang jadi homar nida-nida bohi, jaladang jadi jaloonmu silua, ay sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor, atong songo dia perumang ni parnguluan na niadopan munuaing, diarsak manang las ni roha, say uka maroham majak kontuhani, asa sorang ibana di bagasan ngulung.
Hamua kadongan sahuria di horhon hatutuwini Jesusido obas na baru parsaoran na baru dot holong na baru jakom masipaluay sodang nilinon mas songon simbol na marpada kita bornginon naso taulaho bedosa radima hita manesa dosa ni dongata tuhatta do padok ahu do panodang di Portibion naso tupa be mardalan dinaholom nasa namang ihutonaw atong borhat mahamu manopot akar ruas jongjong mahamu saluhutna Maroham nunga saur betu hatta Jesus si padua itu Portibion jakom maibana si anukap ni roham jala hatindakom maibana di ngolung
Tabege mahata ni debata trupuk di parpunguan bodari natalon, ima natar surat di Titus bidu 2 ayat 10 sada saat roh di ayat 15. Ainunga tarida asini rohani debata si bahen haluau ni saluhut jolma. Diajari dohita asata suhadahon rohana sudaulat roh di akka hisap-hisap tanaon. Asata parangehon hatomanon hatigoran dohot hadaulaton tagandi hasyanganon. Laos diajari dohita paimai mahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debatana balgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ai dilehon do dirina humokop hita asa ditobus hita sian asa hajahaton. Asa urasona didirina bangso naung ibana napunasa na ulo makadapoton akka ulaon nadenggan. Ima hatahon paingoton jala ajaron sian nasa gomos ni roham unang maadong namarhuni roha midaho ido sahatna martua maaka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Tidakon ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tomo palangi dohotanu au porsea di Yesus Kristus ana ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dunitanom na mula mangulu diari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohato dosani si maibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halana mangulu dohot na mate. Au porsea itondi porbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopani hala Kristen akka nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namado mula mangulu sogot daging ni hala naung mate dohot dihanguluan nasra suda. Amin. Selamat hari Natal madihita hamwakka manami do inanami dihita salu nanuaing napungu di bagas joroon. Selamat hari Natal. Sunggul-sunggul dihita di parpunguan Bodari di pesta umum tanggal 24 Desember tahun 2020. Para julo goarni Minggu Sadarion Bornginon. Ima parningotan Bodari Ari hatutubuni tuhata Tuhan Yesus jala topik minggu manang parpunguan Bodari dihita ai naung bisar do panodangi di hagulapon di bagasan Bornginon na manguluhon
Nama buan barita nauli dihita ima amang padita Jes Naga STH pendeta pensiun nama ringanan di Tanah Jawa. Sayang giat madibuhai tu hatta rohata saluhut lama jalu barita nauli nanaing di patol khas di tonga-tongata. Napa duahon parmingguon masa Covid, khobar tu perkembangan masa Covid, dia ka parminggota asa tajagahon ma protokol kesehatan, jala khobar tu jadwal ni wek tabi hita marminggu. Parmingguon di huriat tahakabi pedame, patu paut tado parmingguon di hakabi pedame berbasis wek Parjolo Imam Marsogot Jumat tanggal 25 Desember tahun 2020 Pesta Parjolo, Pesta Natal 2 shift. Parjolo pukul 8 sahatu pukul sia wib bahasa Indonesia live streaming ima wek Santar State dohot bas Wismar. Napa duahon parmingguon jam 10 sahatu jam 11 wib bahasa Batak ima sian wek bebesada. Napa duahon hari Sabtu ima pesta paduahon di pesta Natal ima pesta Natal paduahon pukul 10 sahatu jam 11 wib bahasa Batak live streaming wek humanitas dohot keluarga natardidi saluhutna. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 27 Desember tahun 2020 2 shift. Parjolo pukul 8 sahatu jam sia wib bahasa Indonesia live streaming wek aspol PLN dohot STT dohot termin. Napaduahon si paduahon jam 10 sahatu jam 11 wib bahasa Batak ima wek agraria. Parmingguon hobar tu protokol kesehatan torop ni bangku manang hudulan nabui pakeota di gereja ima 37 bangku aka nasa keluarga boima sabangku parhudul nasida. Na paupaton padidion nabadia. Di hari Sabtu tanggal 26 Desember ima di hari pesta paduahon. Patupaon ni huriata do padidion nabadia tu poso-poso imayanakon ni huriata nasian pangarato dibuan ma surat pengantar sian huria haborhatan nasida jala adong ma surat rapid test swab ni keluarga. Ima sunggul-sunggul dihita di Parpunguan Bodari di pesta Natal tanggal 24 Desember tahun 2020. Saya di pasu-pasu tu hatama huriata rodi sudiaka ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriata HKBP dame martang yang maheta. Ali jahuba debata manami debata nahuta dahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami dohot marhite tod di parbadia natoktong saur di tonga-tonga ni huriam lao pauli-ulihon padimud-dimun huriami asa manoktong jala marsihot marhapor siaon mangulu di bagasaku huhut marpanidangion na mangulu lau makatidakon baritam nauli marhitengolu siganupari tutonga-tonga ni saluhut na humaliang asalam rarat barita nauli lam torop dope porsea diho
di bagasan Botarion, di Bornginon, ima napungudo hami saluhut ruas ni huriam, diaka bagas nasidabe, do sude ditongani bagas joroon, marlas ni roha mamuji-muji goarmu. Boy hami Tuhan, mamestahon pesta Natal, dinamarningot hami Tuhan di hari hatutubum na jolo, jalan atoktong do hami marpangaradeon, pabua naneng rodo homuse di hari padua halihoni, di bagasan hasangapon, ima nahu halasok kami, ima namar pangaradeo kami, asa toktok kami Tuhan marsihot marhapor siaon, lau paima hondo majakon harorom, mabuan hatuao do las niroha, ima hanguluan namanok tong rodi saleleng nilelengna. Ali Tuhan nami di bagasan parpungan namion, homali Tuhan nama masu-masu, asa sude aka acara demi acara, aka ede nang tangiang, nang barita nauli, nanaing saur di tonga-tonga ni huriam, nanaing patu bege honon ni amanami amang padita sinaga, di tonga-tonga nami, di tonga-tonga ni huriam, di bagas jeromon, do di sudia ke bagas inganan nasidabe nuaing, nama dohoti pesta Natal di bagasan Bornginon. Asa anggiat ali Tuhan, marhite barita nauli nasaur Tuhami, gabe tok-tok kami marsio di bagasak komajalo sinodang hati uronmi, asa disodangi ngulu nami, asa dau hahulomon siak kami, dau akasimo ni hahulomoni dope siak kami, molo tungadong dope loho ti dihami gabe bakko, gabe sada budaya, nasetong dong lohot dope marhite hata nang pabahena nami, dohot marhite cara hidup nami. Ali Tuhan, barita na ulimi, naing marsaringar di hami, gabi sinodang hati uron, asa disosoi hami, mangulu di bagasan uhum, dot hati goranmu, ima na mangulu di bagasan asini roham, nama jakon ho mangulu di bagasak kami. Ali Tuhan nami, tongodo huriam, mangulu di tonga-tonga ni situasi COVID-10 sia, godang do Tuhan aka ruas ni huriam marsak, godang mabiar, godang tahutan, ala ni aka ancaman-ancaman, marhite ekonomi, marhite aka ulaon siganupari, dohot marhite aka parsauran pe, na godang disirang ala ni COVID-10 sia, dang saibui patupahol las ni roha, dang saibui pajupang akan nama siaulongan, akan namar keluarga petahe, olodo dang saibui pajupang, nang peadong namasa, ala ni biar, dohot ala ni ancaman, nabui mabain, hasisirang, ditorop ruas ni huriam, jala di bagasan pergumulan nasa tahun bulun 2020, dang saibui hami Tuhan, marsaur di bagas jorom, akan nama lungun, nama sihol bongot tu bagas jorom, marsaur dohoto, dang saibui, hualas kami ma, saluhut nai, dalanmu mai Tuhan mamakulingi hami, asa bui adong pakyon nami kesempatan, rap hudul di jabu, lau manangion hatam, akan atoras rap do ianakonna, laho marsaur mamuji-muji guarmu. Jalamolodung saat tami Tuhan tu new normal nuaing, dinakupu kahami akapar mingguon, marhite manang piga sif, ima ali Tuhan elele nami, asahoma na mangaleon hahipason, mangalehon las niroha, semangat hidup, lumobi Tuhan uduk, diaka patik dot hatami,
asahu huhabiari hami, namar gugu jala namar huaso, makkaliangi hami, makkadangi hami, gabe boy hami margogo mangadupi akka namasa, jala toktong pasahaton ngolu tuho, hodo na mga rajay saluhut nai, nanga kagulomit pe, sudena tinopami, ditoro ni huasom doi, naing mahami Tuhan ubiaran tuho, jala mardongak kami tuakka saluhut na tinopami. Ali Tuhan nami, saluta kapakubasio di bagasan ulaon ditongan ni huriam, nang diganuk keluarga pe, homali Tuhan na mamasu-masu, aso nangarong namar pakurangi dilas ni roha, nang peso apalaboy sikop akka ulaon. Songni ali Tuhan, saluhut ruas ni huriam na met satro dia kana magodang, homa Tuhan na manggomgom mga ramoti madjaga, napadimut-dimut ton hapor siyaon asa tugu marsio di bagasakko, say mian di bagasan sodang ni hati uronmo, di barita nauli na sa doktong marsaringar di tonga-tonga ni ngulo nami. Ali Tuhan nami, di bagasan bornginon, di pesta perayaan nami, homali Tuhan na tarpuji jala marsangap, jala huhut na sa doktong patuduhon, akadia manapatut pakkeon nami, asa margogo hay makatidako ko, tutonga-tonga ni portibio. Huwag kami do ng pamareta nami, nasa doktong Tuhan mamikiri hademahon, di tonga-tonga ni bangso nami, homali Tuhan na masumaso na sida, jala na mga leon habisudo apistaran, lumobi mabiar midaho, asa si habiari ho sudia kapamareta nami, jala na toktong margugo na sida Tuhan pauli-uliho bangso namion, asa lamboy maju, lamboy marbungaran, boy mardami, jala boy mardemak bangso namion Tuhan, jala boy hami Tuhan makirim, tu tao-tao na naing roh, boy toktong marlas ni roa hami sudi masyarakat, di bagasan ay pason gogo, jala taruli pasu-pasu, marhite-hite aseniroham. Atong pasu-pasu matuhan parpungan namion, jala paluas samian non mulak tutongan ibagas nami, iadung sae sidung parpungan namion, jala homa na marmulia marsangap, di tonga-tonga ni sadok ngulu nami, urasi parbadiay hami, sesa sudena sa dosa nami, marhite Jesus Kristus Tuhan nami, na buas manesa saluhut na sa dosa nami, hupuji hami magwarmu. Amin. Dami ni debatan na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Selamat arinatal madihita saluhna. Selamat arinatal madihita saluhna. Hata ni debata dihitam di Holy Night, di malam kudus, parningota di hatu tubuh di Yesus Kristus di Bornginon, iman tersurat di buku ni panurirang Yesaya, Bidusia, mamukas yan ayat sada saat rulia etonom. Mulubui sudia mahamu mamerek tujulon. Somba joy bering. Aku pemadjaha.
songonom medok disi. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon marnida sada panodang nabulun. Bicar dosa da panodang dia kana maingani tano linggoman ni hamatian. Nunga di patoropo bangsoi. Nunga di padiri ho di ibana halalas niroha nabulun. Marlas niroha na sida di jolo ni bohim. Songol las niroha di gotilon. Songol parolopo-lopo di namarbagi tabat-taban. Ay nunga di pongkolohon hobe. Auga na apetu ibana. Dohot batahi ni abarana dohot licing-licing di namang manggada ibana. Songon ujud di hari ni bidian. Ay masok-sok do sugut nasa jejata ni persijata di hatuturtar ni tontangan. Rodi ulusna marsapu mudar. Gabe si panganon ni api. Ay nunga do tubuh di hita sada poso-poso. Dilehot tu hita sada anak. Pape tu ibana do sugot harajaon. Jalawahenon na guarna si partahi halongangan. Si ulubalang ni debata ama saling lilingnam. Raja ni hadamion. Bayan hagagada ni harajaon. Dohot hadamion na sumarujung di habangsa ni si David. Dohot di harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran. Olat neon rori saling lilingna. Hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Ido sahatna. Hamuna na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu kalender gerejawi nunga sahat hita nuaeng do huriatta. Tu Natal parningota di hatu tubuh ni Yesus Kristus. Memang hatu tubuh ni Yesus Kristus on macai mauldo di mamah logika. Apalagi molo tabiginak kiningan Evangelium Jamita diborngin na badion. Pada saat bangsa Israel di tonga-tonga ni habuangan Asur. Coba dulu renungkan sebentar ketika kita dibuang ke negeri orang, pasti kita akan mengalami penderitaan yang besar. Pasti mauldo siat nang pedong sejata pengharapan taringo Tuhan waon. Dang mura halak porsea songon nadidok ni Jamita sadarion. Mololau hita merenungkan satok kita ringo tu peristiwa Bethlehem. Halak pe da porsea di barani pinahan tubuh si baluai. Tabiring akan napugus dorotusi. Molotong adong pe akan napistar. Dada alani hamoraon na roy bana tusi. Apalagi di masa ni Jesaya menubuaton hata ni debata sadarion madok naroma panodong bulut tuhamuna. Pasti do maul siati. Bohado hita pada saat diberhadap pengulut tautu sada penderitaan, tidak ada kebebasan apa-apa dalam kehidupan. Dan ada hak berbicara di habuangan Asuri di bangsa pilihan di debata. HP roh nubuatan di sisi saya. Neng bicar ma panodang bolo di tengah-tengah muna. Mauldoi terjalo hita. Mungkin ruas ni huria pe. Nah hadir di bagasat tikion
dak saya sudah marlas ni roha, walaupun suasana Natal saya mabuan na kasukacita na baru doi di tongga-tongga ni kehidupan. Didok di son na Roma panodang puluh ni. Bitor lauma hagula pondin. Jalo hamuma panodangi. Otomatis tarusil rosya kamuna aka perbuatan-perbuatan kegelapan. Odo sada pesan Natal na perlu di tonga-tonga tanoaing na ikoboy hanguluhonotta di tonga-tonga ni kehidupan on. Bila kita mazonoaing gudang niaka perbuatan kegelapan di nguru ni harak na porsia di kitikion. Satok kedua di hutan, 3 bulan di hutan amian. Ajuk pangau di si aka keluarga rumah tangga napatu pakai kekerasan tu istrina. Suku-sukun lapor lusirin konuta. Apakah perbuatan seperti ini tidak perbuatan kegelapan? Nampai saya marminggu, nampai saya marede, nampai saya memuji Tuhan, nampai saya ucapan syukur na tu debata alai. Mampu dah bebana berbuat kekerasan di rumah tangga. Lang zara kuida satu desa-desa noang poso-poso dobe, ay tertulu hari muli bana. Yesaya menubuatkan di tonga-tonga di penderitaan na Roma panodang buluni. Bersorak-sorailah, bersukacitalah. Karena memang Yesus yang lahir menjadi juru selamat dunia mabuan perubahan na betul-betul radikal. Dia may otomatis makikilabani mago dung di jalohoban odangi. Persoalan na hamakadongan buhado tutuhita di tonga-tonga ni kopito nang koy hutan namin ang pola may sulina marnatal sekolah minggu suli gerizay nangarong benaman ang ahabi alayat tari dokma protokol kesehatan dijagain mana ada dijagain mana suni era itu gimana suarongi marnatal sekolah minggu dang buhram marnatal na marjagal-jagalin na terus marpestai sampai jam 5 ilabung gerizay di ganong gerizay dah ngarong nang kapala masker pesada. Coba dulu renungkan sebentar ketika terbuang bangsa Israel ke tanah Asyur, ketidakadilan terus melanda kehidupan umat pilihan Tuhan itu. Dipagosa-gosa dah sidang sesukanya berbuat sesuatu apapun terhadap umat pilihan Tuhan. Habe roh si saya airang tubuh mati hamu poso-poso ima si paduai. Di tonga-tonga di kondisi na songonom basa si tonga bohado sikap ni halak Kristen noang pada saat diberhadap penghulu na tu penderitaan. Bamulo di Jawa Barat, Jawa Tengah, Istimewa Jakarta, mulut Natal songon barame ribana, alain waeng dungalani kobiton. La ibadah kecil-kecilan dia hanu ngamolbe. Boydo jemaat na misioner nama jalo Yesus do panodang di Portibion ketika dia diperhadapkan dengan kehidupan seperti itu buhalon. Boydo majalo si padua Yesus ini bagasang ngulut tadi kondisi na tersudut ngulut tahun. Masih bisakah muda-mudi orang percaya anak-anak Tuhan yang terus bersekutu membuat sel-sel pelayanan di tengah-tengah kehidupannya ketika diperhadapkan dengan penderitaan? Boy dobe tajalo Yesus do panodang di bagasang ngulu.
Bere kita magudang ni keluarga noang na broken home di kota-kota. Di lingua di Jakarta, di Bandung, presa si besi sapiriudi. Udang na broken home. Ina nang betah tinggal di Jabuna. Alayang ko Jabuni hala ina ma tahan man sadari. Ama peksoni ang ko Jabuna dakso lang ibana. Akaw man na broken home di tengah-tengah ni kehidupan ni. Bohado mono ta alami songan dalam ni bangsa pilihan di debata di tiki pembuangan Asuri. Mereka sewenang-wenang diberlakukan tidak adil dalam kehidupannya. Tertindas do holak kematian nama sasitung anak pinai malasida di masa buangan Asuri. Ape ro nubuatan di si Jesaya mado. Ay nungha tubuh di ita poso-poso. Apa itu ya parana sugut harajaulin. Dia telah memikul kuk yang kita alami dalam kehidupan ini. Suku-suku di hita molotadu be kehidupan na songone. Bodo hita majalo Yesus songo panodang songon haluaon. Yesus berulang kali mengatakan, akulah jalan, akulah hidup, akulah kebenaran ninna. Di hapor sehat lapor sehat do ibana do dalan hanggo dua do tatu tuani. Pernahkah kita pedomani firman Tuhan dalam kehidupan kita jikalau hidup kita diperhadapkan dengan berbagai tantangan yang tidak pernah berhenti? Stop. Aka paru kilo talami di bagas sangulut tahun. Ya redo atan debata. Molo porsia ho. Aha dipanggil roham sepele honok kutuho saya patu pok kudui. Pernahkah kita mencamkan menghayati firman Tuhan seperti ini? Ketika kita diperhadapkan dengan berbagai kesulitan dalam hidup, ketika kita diberlakukan kekerasan oleh suami, oleh istri dan lain sebagainya, maholo majalo na songoni. Ketika ngulut tahun diperhadapkan dengan berbagai persoalan. Bereng makopiton, menurut bagajang piok karuan, saya unang magajang jepek mau murni ate. Amin. Saya jepek mau murni. Hita magajang umurta. Padida be maetam ngamate ana ni kopiton. Si tua be ngong namate. Sadia nama sahi na di pareso kesehatan na tikisidak sinoi gudang ko padita na suwedo ala hona. Boy do halak na porsia kena penyakit di tengah-tengah di kehidupan na. Boy do halak na porsia diperhadapkan dengan rasa duka di tengah-tengah di kehidupan na. Boy. Tetapi bagaimana dia menyikapi kesulitan itu, penderitaan itu melalui iman percayaannya. Yesus madok audo panodang di portibion nasotu pabe mardala di naholom nasa namang utunau. Apakah benar firman Tuhan ini dilakoni oleh setiap anak-anak Tuhan, oleh orang percaya, oleh milicia Kristi, tentara Kristus di tengah-tengah di kehidupannya di bagas seperti kian noengon. Badi hita da tawuru be alonggo huriat tanazulu tiki preses same di Klaten di Jawa Tengah. Dang buhay banguno Jawa, tapi ang manubak kon namora di simar kapapahan 1.500 meter, jala-jawa ni badita na permanen na bagus na indah. Alay lilinggo, boy dibangun dari jauh. Tetapi semangat jemaat itu tidak pernah surut, tidak pernah padam. Songlom matawayan ini ku, unang matadok gereja tabazongzong. Alay tadok ma tempat peribadatan ma di Gijang. Alay di Toru tabang ma gedong lintas agama. Gabi jadi ma gereja zonzong. Martingkat 2
jadi ditoro magedong lintas agama. Sudi berbagai suku dan agama boleh memakai itu di dalam hajatan pesta syukurannya. Gabe sahat ma saut manedong ide bata ahudo panodang. Boy do gudang persoalan hidup tadi masa ditikyon loang. Boy do gudang ke persoalan na berakhir de beta buat di pesta holy night di hari Natal di Bagasa Tikyon. Tapi firman Tuhan mau menyapa kita semua, akulah terang. Na sotu pa be mardala di nahalom akan mangyuton. Tamulay may. So tungolo hamu di pihak yang salah. Songon halak Kristen kita. Jangan pernah di pihak yang tidak benar. Apalagi pendeta ate. Molo siya pinapini. Ako no pendeta was batang. Omano burju ruasuin na. Apa yang takang. Sa di hari bertobat di mana te? Ang ruas na burju mo na. Apa yang takang. So nido akay na malolotod dong nga manangarisan. Oma buruk ko na burju na. Apa yang malas. Kapan dia berubah? Kapan dia bertobat? Kapan dia koreksi dalam kehidupannya? Ataho katai tiki naso une doho naso une. Firman Tuhan harus dikatakan secara pasti. Tidak boleh ragu-ragu. Molo didok di Bagasat Jamite Sadarion di parningotan di hati tubuh Yesus Kristus. Audo panodang. Naso tu bayi mardala kita na hulum. Unang tahu jibe mardala diha hulumun. Gurang lo halak burjuda bereng marminggu. Ate. Ba markor. Tuan itu angklung nak kibe kamu sudah. Lai markor romo kenang. Aku kormuna. Ano ang parari kami sunazulu. Ang markor halaki ina makompak nga. Suarana. Alay lugusada tu lugusada pe eskete dolang mas pakulingan. Nawari naraku. Ay pungwani na hadin naraku rubane. Lang mas pakulingan. Lugusada tu lugusada. Lain ko mamuji Tuhan ni sadah lagi. Audo panodang di Portibion naso tu pa mardala manangise. Nasa nasinodangan ni hatan di bata di Bagasa kahulung. Dang buit marsisalangan alay haduan sugut dung di begeja meton so tung arong be na skete ya na tinangi unang arong dang buhi taburu bihita so buru bihita tikina normal pedang arok covid 10 tahun ay baduti muripat di Teresot. Ngadi ro izin sian wali kota. Ngai terdatangani patong sa gereja. Tong lang boy. Di pertangan we pindahamu. Dang boy marede keluar suara. Hola senandumbo. Molodang dilempar dok batu. Tapi tidak membuat surut jemaat. Jaradung do pirisi gereja par minggu margati-gati bana jabui tiap minggu kopida par mingguon. Apa hubereng? Dong isono na zula dolo sa pasiun kepala biro personal yang mau parpudi na bulan nome dia KBP di Piara Jatarudung. Tenang go, alay malas jual memar minggu. Rupanya kalau ada tantangan, orang Kristen itu semakin hebat. Kalau ada persoalan yang mau dihadapi, semua rajin bergereja, rajin berdoa, rajin mendengar firman Tuhan, rajin beribadah di tengah-tengah di kehidupan. Alay unang mananaranaw soal tidak. Unang malalok kesulitan. Baik waktunya na Paulus atau tidak baik waktunya, tetap kita menjadi anak-anak Tuhan yang baik. Amin. Itu. Bering manuang gudang niaka nabar pudio
ipatakubi nama akan korupsi eng hiridi ngagudang tong kepada dia saya takubi alane ahon pembagian na sopason sudi aka dunia kegelapan duit manangise namar dalan di natiur di panodang di Yesus si naung roto tong di portibon tuk so jadi doi ba namar dalan di holomon di paresubi madirina mardala di panodang itu hita manang na di naholomi do hita Igi badita hamin namun hampir do jemaat niba dibandungi PNS sudi hampir do berturu PNS dan pegawai negeri sipil maksud tu partagina sukses si panana hebengi jemuro ibana rentenir roh hamunikku nang robi marminggu hamu ka PNS partagina sukses molonunga beri papungu hamuna sotung di baik kamu bi anak komuna ke generasi demi generasi naso di halomoho debata kehidupan naso ngonon jangan lagi mau berjalan di dalam kegelapan setiap orang yang sudah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa Anak dan Roh Kudus dan boymi audo panodang di portibon naso tuba be berdari na holom nasa namang yuton Tuhane dang boybe berobala sotong rotu hita uhum na oposi ay di masa ni dihabuangan asur pe bangsui mereka muma akamali pe bau ngadong na majalu sisip asa buyak ka korban syukur boy pasahato tu bagas joro ay di nguduon na hamu unang tapakke metode penjinakan na mga jari akada danahon di jinak-jinak kan satok kibuti panggar-panggar rupane songon na diangkat-angkat unang coba hamu na toras ma metode penyadaran sadarkanlah semua supaya tahu dia di mana dia hidup, di mana tingkah lakunya berada, di mana sikap hidupnya dalam kehidupannya sehari-hari. Unang saya taji jinak ko nakada danahi, habe disadetiki mangutur lui, habe ikom metode penyadaran itu di ngulutang, dang jadi harak napursea sogabe panodang tu sesama manusia. Dan jadi halakna bersekutu do Tuhan siganup ari baik melalui doanya dan gabe panodang maradupon halakna asik ikon do di bulan mas sami ong mapiga marmatean isi duli-duli nga sepantas mati do besa setongga ko aman do dah ala marsabu-sabu mati gudang ka duri-duri iko kuburok ko di anong ko pedi kon pesita nasubuhi kuburo ni sa sitonga mati bunuri secara pelan-pelan do ya kana nasubu-sabu ni angay boto hamati do usunga ritik go usunga unes do usungna alay kono le bana alay gudang do kana toras iba sip dang oleh bana babuah tudongan na sapunguan anak kokku nuay ngasongon ngadi dunia kegelapan benuay anak kokku hamu kadongan tolong doakan bantu doa karena doa orang percaya itu pasti didengar oleh Tuhan boleh membuat pertobatan bagi semua orang alai dangolo secara terbuka Zolmon jala di huria pe manajemen na so terbuka pasti do dang buat pertumbuhan ni hapor siaw dalam tangi di tengah-tengah ni uruna. Pelayanan nasu terbuka pasti do mengerdilkan hapor siaw ni hala. Hatan itu hatta maddo di pandingotan di holi na iton.
ibana do na merubah secara radikal ngulu tahun sian ngulu hahulumun tu ngulu hati uron jalo ma panodangnya orang itu jalo ma buam matu sabung buat tu anak komo memehon ini tu anak komo asa gabe lilin-lilin kecil dia terhadap sesama manusia alana di tengah-tengah ni kehidupan tahun noang mereka kita maju. Ai buru pistarda dan ahon tapa sekolah tu UGM tu ITB tu UMPAT tu UI do tu ka nasingai. Pistari bana borhan. Alai dung disan sige bana. Itu banda NHKP Jakarta ini NHKP Kartanegara Semarang saya ini usaha do tu akan apa sebulungi tolong kamu akan apa sebulung bantu adik-adikmu yang baru datang dari desa-desa kota-kota yang lain ke UGM ke Undip dan universitas yang lain swasta di sana tolonglah bantu di mereka hanya untuk menunjukkan kos yang baik tempat kosnya tempat belajarnya pemukimannya yang bagus aktif buat kenapa sebelumnya gereja nong gabi panodang ikut menjemput sudi akar wasna na tercecer nong dibelenggu oleh dosa di tengah-tengah kehidupan gereja na gabi panodang ima ikut melayani jemaatna dang dohonota dang ruas nami alai ruas ni hagai pide namar serak akala Kristen namar serak di tengah-tengah ni Indonesia. Awang na kariju, ade, awang na marsikola. Jala hamu besuda, tolle kamu angkot isere sian namen seni buti, asong del-delannya kana ya selamat tu soal, merminggu. Jemput, mungkin ke gereja yang lain itu, padahal rosnya gaya pidu ibana. Gabi panodang harus aktif, jalan dinamis, mamereng, aka kemungkinan nabui menciutkan iman percaya nih halak, aka anak-anak Tuhan. Ida malu hubereng, baik di Jakartaan, akan nabu sebulungi, saya dong go sel-sel, 5 halak go membayar sel-sel 2. Ono puluh sel-sel 2 di Sadahuria, sangat luar biasa. Ini anak-anak Tuhan yang terus menghayati makna daripada doa dalam kehidupannya. Jauh ma'au ninda Tuhan ini ditikari hugotana saupa dua asa dipuji hoau ninda rupane. Lain akan abu sebulung pe unang di badau iba holang dirina sian sel-sel pertangyangan ai disibui horap doa kadongammu manukum masalahna mabuam masalahna tu Tuhane ai bana do panodang na buluni nang rotu tonga-tongata dia diberikan Allah Bapa di surga secara cuma-cuma cuman sadado tajalo ibana gabe si palua di bagasang luta di pasu-pasu di batama hamu amang dia kay beda meon ate do kay nang do na bosulu betul-betul mamunang mabir hamu di kopitom maruzung go ya tetap hita tajaga ai pasotta ate Menasonna hoboton aka anak buru majai baru seorang anak konna hidup seorang torroin atte mandok anggon tetara benokkin la abe nanggo susuna besubui itu hari mana sadi hari bui tetare tetara lo dokter ro benokko to dokter ne mana to nanggo susuna besubui itu hor step by step majotong ulah hojo tanggo jawab na met dungi pasatun de batama tu hokana balga audo panodang di Portibion ninna Tuhane naso tupa be mardala kita di hahulomon atit tungadok kita na pungudison na terus de mardala di bagasak kahulomon bertobatlah berubahlah ai Jesus ro tu Portibion ibana dada hola jolma alai de batade bana napa dua kita sian gabboliso di dosai amin martang yang mahita Mauliate Tuhan di kesempatan nauli na pinasahat mo dinaposom
Diborngin na ba diyaw di natal umum, di parningota di hatubum di huria kay bedameon. Tuhan debata, macemoldo majalho gaya panodang na paluaw kami siyan kuk aka penderitaan kesulitan hidup. Molo urenu ko kami diri nami maulo kami sipata majalui uiru gudang parsorion nami parukilon nami apala di natal umumon hape roho hodo panodang buluni nasotu babi mardala di nahulum nasa namangi hutoko hape saya lalap dobe torop siya kami na terus di bagasan kahahurangan kelemahan nang penang marulaulah kami laho merayakan hari hatutubum ikonoro do kami mulai hatam madok engkaulah jalan, engkaulah hidup, engkaulah kebenaran. Iko jalon nami de utuh tanpa gudang aka suku-sukun holam mangulah majalo doh makangudun. Tuhan debatan ati tungadong na berduka siya tunga-tunga nami ro di parningota di hatutubon akan na marukil, akan na gagalusahan, akan na pugus, akan na marsahit, akan na dipisah mati ado akan na hinaulong erohanan. Pos dorohan nami di ho Tuhan marhite-hite hatam di bagas at tikyon sotong mardala kami di hagulapon ay nunga gabi ka anak do boru terang hami na sotuba mardala di nahulong ati tungadong gope akan nagagal siya nakayakon nami pos dorohan nami sotong itor madili unang pupus pengharapan na tujulo gajang lupiak ka pasu-pasu si pasatom mo. Jadi makan akon ni huriaon aka anak do ubur si abiariho nabuhi mangkapa cita-cita masa depan na do dengan do cemerlang asa lam tuluras na barita naudi marhite-hite pelayaran na kanapusom di sot Tuhan di masa kopiton badaw masya kami sudi asa wi kami sehat laho mempertanggungjawab pun aka ulaon doh keluarga na bibi. Tuhan debatang kiranya Yesus boleh lahir dalam setiap kehidupan kami secara pribadi di keluarga di gerejamu ini juga di dalam kehidupan hamba-hamba Tuhan yang melayani di sini Tuhan. Asa sudina kami Tuhan Maria itu dinami makanason nang roho gay panodang bolon na mangusir sudia kahagulapon siya tonga-tonga ni ngulu doh taka keadaan nabibi. Tuhan debatang borngin na badiaon paingoto kami tu peristiwa kelahiran Yesus Kristus dan harong maperdulihan roho sian hasangapom mugabelea hape nabalua ho jolwa pardusa doho sian rati di dusai mau lihatin madi haburjom mo Tuhan seorang maho diganup ngolu keluarga huriam do di tengah-tengah ni masyarakat do bangsa nami baima natal di bagas at tikyon mabuan hahipason na baru las nirohan na baru do takapaso-paso na baru di ganup ngolu do keluarga na bibi ala ni Kristus Jesus tangyon ma pangiduan ni naposomon. Amen. Marede mahitam siya nomor 75 los tapasahat ma peliata tuhuria do tustiti sekolah pandita.
tabige hata ni debata napaboto hotu hita anong bicar do panodang di hagulapon tuhat tayo do panodang di bagasang ngulutta narode bana manodangi hagulapon marhite-hite holong na asa hita na berdara di bagasan hagulapon marnida hatiuron na binuan itu hatta asa dapotan las niroha hita songo las niroha tigotilon songo perulu-perlu pernida berbagi tabat-taban atong akanong majalo hatiuroni patut doma katidakon ni di bagasang ngulutta unang bemangulu di bagasak kagulapon hata ni debat hamad dok marburi mahamu urasi hamu madirimu pahola kamu ma hinaroa ni pabahenamu na siya julu ni mataku pasohot tamu ma majahati guruho kamu ma mabayan na ringgan lului hamu ma uhum pitori hamu ma nanirupa patikos hamu ma uhum tunasopo sumarama oding hamu ma akan nababalu. Ale Tuhan debata sendangi mahami asagapi panondang kami di Portibion. Kristus do Tuhan lau roto Portibion lau paluahon do semodangi hita salhu na tinopana martua ma akan porsea di Yesus Kristus ay ibana do hatu auni ibana do hagogo otta diaka paru kilota ibana do namanotong asa manangise namian di bagasat Tuhan Yesus dapotan hatok tongon sa liling-liling na ibana do raja dame na pada meho kita tu debata ama alani mangulu mahamu di bagasat dame rap dohot na humaliang ibana ma na mga ramoti lakata di bagasa pakirimon na baru aredeta. Sahat mapilianon tujuro ni debata martangi ang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhot silehon na dinggando na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabuap na hutsus di julom. Pasu may jararamoti asa huparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo ditong atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauleate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasaranileho mi todirodi pamataku osado hot gogo ki rodi salu artaku hupasahat itu hona alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaon mo
Say saut malomoni roham di bano tongaon songon na di bano agijang. Lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de batang di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor hom madame na tutodin. Amin. Jongjong baso kamu terus jo, pete jo mang. Jongjong baso kamu. Kita telah songsong Kristus melalui perayaan Natal. Ano pete Deus selamat Natal alai ta songsong baso Kristus pada masa parusia, masa kedatangan Kristus yang kedua kali. Saya hutagam hotuhaku. Alai ibaim batangan na tugijang ta songsong baso Tuhani pada kedatangan Kristus na padua hari onon. So iguto. 2, 3 ya. Sayang do Tuhan, usai masihol, saihol rohani, diharuni Tuhanku, songonan idonai, sai mado. Bolo bolo Buria managamo manataro Tuhan amen sai las ni rohana kabalang domangoi roki las ni rohana kabalang domangoi dung binege suarana di naroto hatai angkat tangan tinggi-tinggi. Selamat hari Natal. Tadon. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal dan tahun baru.
Hari Natal madihamu saluhuna. Selamat Hari Natal. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Merry Christmas, we will